Кузебай Герд нимо йӧскалык музейлэн юртэз — пыӵал поттон заводлэн арсеналэз. 19-тӥ даурысь архитектуралэн адӟымон синпелетэз луэ. Лэсьтыны сое 1823-тӥ арын Семён Дудинлэн ӵектосэзъя кутскемын. Уже кутэмын ас киын лэсьтэм, ки улысь материалъёсын быдэстэм арбериос. Со сярысь верало выль шедьтосъёс но. Вал быжысь гозы но дурем кортчогъёс. Соос 195 ар ӵоже утиськыса кыллиллям музей сигын. Отчы туж шуг пырыны, соин ик соос татчыозь шараямын ӧй вал. Та арбериос шедьтэмын вал тани та сигысь, тани та сигысь, татчы тубан инты но ӧвӧл, ми татчы юри вышкаен машина ӧтиськом. Кык даур талэсь азьло дурем арбериослы, валамон, номыр уз луы, нош кызьы гозы выль кадь утиськемын, паймо асьсэос ӧнерчиос. Соин ик шедьтосэз рос-прос эскерон пыр поттозы на. Они, скорее всего, обработаны химическим каким-то веществом, которое, ну, мыши ведь не будут конский хвост. И мы поджигали, это точно не химия, это точно, раньше же мочальные из липы делали, вот посмотрите. Он настоящий конский хвост, вот. Но Шедьтоссылэсь кулэлыксэ туж дунъяло музейысь ӧнерчиос. Ваньзэ эскерыса, арбериос экспонат луозы. Ми малпаськом, музейлэн 100 ар тырмонэзлы сӥзем лэсьтэм экспозиция та арбериос самой дуно луоз. Экспозици дасяны архивазы материалзы ӧжыт ӧвӧл. 19-тӥ даурысен кутскыса, туннэ нуналозь музей юртлэн историез узыр. Выль шедьтосъёс нош отчы мар ке но тунсыкозэ ватсалозы. Ольга Ардашева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал.